Te agradecer, mano. Cada coisa mais sabe do que estar de vivo. Para que preocupar? Para que entrar num broco? Para que preocupar com as pessoas que te motivou? Porque a vida está difícil. Vida ainda é difícil. Nós, nós também às vezes é complicado, entender? Para certas escolhas e errado que não te fazer e não te insistir em continuar naquela escolha errada, entender? A partir do momento que não muda a visão e não fazer outras escolhas, cenas, cenas te, te, te mudar. Às vezes nós é que estamos agarrados a cenas que nunca merecem estar. Nós só limitado, não estou a que não merecer aquela cena e por isso que não estou a ficar lá, entendeu? Mas nós temos que aprender a sair daquele é que nem para nós, ou seja, nunca podemos achar que não merecer isso. Não, não merecer muito mais. Não merecer muito mais. Ser humano é incrível, ser humano é aquele ser mais especial que Deus, Deus inventou no mundo. Nem é à toa que nós é feita a imagem de um Deus. Então por que não te vai agarrar sofrimento? Perdoar-nos mesmo, nós estou a errar, mas quando ficar preso a, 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 a aquele erro, não.